turamarayikumu abakatolika tugira kirikirero abapanekoti abasoma duke nibagiye n'abatimusha Yesu nashimwe cyane ibiganza hejuru ku bantu b'abapanekoti ndabona abapanekoti basigaye baciye ubwenge cyane abapanekoti ba kera bari batuje n'abapanekoti nk'izi saha bari gusanga yaje mu kirori muko muri aba mwaciye ubwenge muraza mwikomera amashyi meza cyane umupanekoti wa kera aratandukanye cyane n'ubu kuko kera ubonye umupanekoti no mu ntambuko wacu uvuga ati ubu ni umupanekoti haba mu nyambaro kuko bari b'abantu yambara ikanzu canke ijipo imukwiye igere no ku birenge hamwe n'ikirato yambaye utakibona mu ntambuko urumva yaba yiyengenga no mu ntambuko ukavuga ati uyu muntu ego vrema ni umupanekoti imikomera amashikesha ariko rero umupanekoti w'ubu no mu nyambaro nitwatumini tugera aha umupanekoti wa kera wowe unabwiye ati uraza ndamuze hageze ko kugwa mu nda waramwatuye umupanekoti kuko ni wa wundi utamwegera yari kukwemerera mu kugwa mu nda rero yaca nka hariya asa metre hamwe ngaho usanga hasigaye nka 28 Novembre hamwe n'imodoka yacaye igarengana akaza huku nawe ukavuga ati none kutanigera ariko ubu umubwira ati ngo ndamutse arakwegera neza cyane ukavuga ati arakwegera neza cyane ukavuga ati ubu muntu nyuma atamupanekoti ubwo yahindutse bamwe badasikirana hamwe basenga kuko ni wa muntu ubwiye ati undamuzi n'amazina yabo bazwi abapanekoti busanga ni ba Bera ba Anje Mariko wa kera bari Claudine Chantali ba Ivete abantu nkabo umubwiye ati undamuze yaraza akakugwa mu nda ubu baraza kugwa mu nda neza ukamwumva hamwe nawe wumva no muri mukoro mbone bitanguye kuyangara ukavuga ati ibi nibiki n'abahungu rero kwaruko nyene umuhungu wa kera w'umupanekoti wacu namwibwira muhuye kuko ni babandi bambara amapantaro amwe manini apana amazoro y'ubu twiyambika usanga ari ibintu nk'ibi ku mabutura amadeshire oya ubu siko bimeze umuhungu w'umupanekoti usanga yambaye ijinisi yarayikonesereje ari uko imufata no kugira ayikure yambara ishasha kugira ayikure yitiza ishashe akaba ariyo ayikuza mukuru wa kera arambara ipantaro imwe n'imbeba yaca ikigere rino ntamenye yuko hari cyabaye ntamenye yuko hari ikintu cinjiye ni ngorane cyane cyari ikibazo gikomeye kubona umugizwa wa kera yambara ipantaro ikonesereye nk'abo Yesu nashimwe cyane hano nabonye harimo abantu bashasha batahora baza barikira ku munsi wa mbere nababonye ngo babacize baciye banyibutsa kera inja gutembera muri famiye nk'umushitsi hari ikintu caba kibabaje ca mbere kuja muri famiye ugiye gutembera nk'umushitsi uko wamara iminsi hagiye undi mushitsi we wasanga wisanga mu basanga bavuye atereka gyoza nifana n'umushitsi kumbe nawe waruzi kare uri umushitsi kumbe hakuziye kundi ugasanga vyayangaye abayingorane harakantu reka babaza iyo hageze yuko bacana imbabura ukazoma ubwiye dugira utwo gufatisha ngo nta hantu hari agashashi ngo hamwe twagusituma gusoma ngo hamwe wakanyegeza n'ugende ukazana hajya rero hageze baravuga ati yewega nari nzi ko ari je ndi umushitsi ngaha witeka kumbe hateka abandi ukumva yuko nyene ibintu vyayangaye cyane uturabe n'ubu iyo ugiye kuramutsa akoze duse ba tantine bava mu zindi ntara basanga uvuga ingozi ase tantine mu yinga ibijumbu hageze rero kujayo yewe waragenda ugiye kumuramutsa ariko ikintu cyagukora ko ni kimwe hageze gufungura baragushira ku meza muje kwiyarurira kubera bamenyereye yazinye abaterurira hamwe bakaza we wasanga wibagiye nuko ufungura byarambaye ko rimwe ndarubusa ngo bararindiriye ko nja kwiha ko mbere narindiriye ko badushira ku meza hamwe birangira ndaye ubusa nuko murakoze cyane byanze yokomeje murakoze cyane amashuri cyane kuri Janvier Komedi ko mwakomeze yacu muri Bujana Comedy